Namo da tangens 8.30 степени еднакво е на котангенс от 50 степени. Сада ќемо замените 5 тангенс от 40 степени плюс 3 котангенс 50 степени крос 3 тангенс от 40 степени минус котангенс от 50 степени еднакво е на 5 тангенс от 40 степени плюс 3, кога ќемо замените тангенс от 40 степени крос 3 тангенс от 40 степени минус тангенс от 40 степени. Тоа е еднакво на 8 тангенс от 40 степени поделено со 2 тангенс от 40 степени. Тоа е еднакво. Овде ќемо скратити тангенс 40 и тангенс 40. 8 со 2 и добијамо резултат 4. Ова е конечни одговор. Тоа е 4.